Baengh orn nyei mienh muoz doic duqv buangh loh, zorqv yietv taux zunv mienh muoz doic naaiv. Gaav ziangx orv loh. A'jang wuov gaav ziangx mv nziex zouv mienh muoz doic. Zorqv yietv taux zunv mienh muoz doic ga'ie zouv taux nor naaiv. Mangc gaax oc, gaav ziangx nziex. Ok, let's go. Ga'ie zouv gaax naaiv dimh ndiev dapv caeng zouv oc. Wuov ndiev daaih ziangx laaix hitv naaiv wuom mbueiz lauh aqv. Dimh zouv dangh gaax nor caux jienv mingh mangc gaax. Yie naaiv lungh liouh nyei dangh naaiv ndortv kung ziangx sai naaiv. Kung nzengc duqv nyanc naaiv, yie naaiv gengh lungh liouh nyei naaiv, yie. Yie jieqv buoz zoux gong, haaix fungc zoux muoz buoz zaux zoqc daaih. Mbueiz lo mbueiz aqv. Sai ga'baiv. Zoux jienv lo mv zuqc ga'naaiv yaac mv maaih dauh, mv maaih dauh ndau-kiuv lo. Nor ninh muoz doic, ih wuov nzunc hnoi yie opv lo. Caux jienv mingh mangc gaax. Zouv ziangx nziex caux duqv nyanc nor mv ziangx, mv zuqc nor mv duqv nyanc mienh muoz doic naaiv. Ga'naaiv ndaang laaic liuz hietv nzengc aqv. Yie zouv lai nor daaih hietv mbuoqc wuov nyungc ga'naaiv mienh muoz doic, mv tiuv gorngv mbuo daaih mangc nyei clip naaiv. Yie daaih hietv mbuo naaic nyungc hnangv naaiv. Dangh zouv zuoqc daaih mangc gaax nor mienh muoz doic. Wuonh deix dangh mangc gaax. Nor naaiv. Seix mangc gaax maah. Seix gaax torng mienh muoz doic. Wuov maaih muoz nyei. Lamh zuoqc lo mienh muoz doic. Ga'naaiv mbiatc mbiatc nyei mbueiz seix gaax hitv naaiv benx hnangv naaiv loh. Naaiv, nyanc longc hmuangx hnaangx oc mienh muoz doic aac. Yie mangc daaih mv lauh ndaangc haih zuoqc mienh muoz doic mangc daaih naaiv. Yie mangc gaax ga'naaiv ndaang. Zorqv ga'naaiv ndaang hietv jienv. Ga'naaiv ndaang zoux yiem jienv naaiv, gaengh hietv naaiv. Naaiv, yie bouh cuotv zorqv ga'naaiv ndaang hietv jienv naaiv ziangx loh. Zuoqc loh mienh muoz, yie bungx daaih douz loh. Zorqv hietv jienv liuz. Yie nor zouv ni, mienh muoz doic, gaax mbuo nor zouv nyanc maah ni. Nor ni, ih ndamv mingh nyanc loh mienh muoz doic. Ni, lorz dangh gen, lorz dangh gen ndamv dangh. Lorz dangh gen daaih, ga'naaiv huonh huonh naaiv. Maah. Mangc gaax mienh muoz doic ndamv daaih nyanc oc. Mangc daaih naaiv daaih sun hoz mienh muoz doic. Yie ndamv daaih daaih cing nyanc oc mienh muoz doic. Nyanc duqv mbuoqc naaiv hnangv. Mangc daaih. Ok, diuh lorz hnaangx daaih nyanc loh mienh muoz doic. Zouv zuoqc daaih loh mienh muoz doic naaiv. Daaih cing nyanc longc hmuangx hnaangx mienh muoz doic. Nyanc dungz nqorngv ndopv. มาเด้อ มากินข้าว Lai maaih mbuoqc naaiv. Lai maeng. Daaih nyungc lai maeng mbuoqc naaiv mienh muoz doic. Nduqc dorh mienh naaiv. Dauh wuov daaih nyanc hnaangx mienh muoz doic, nyanc longc hmuangx hnaangx loh. มาละ jieqv ข้าวละ Kungx mbuo nyanc jatv miev. Mienh muoz doic, dungz nqorngv ndopv nor. Hiuv yie naaiv lauh lauh nyanc nor, dungz orv zungv nangc nyanc. Mv baac yie zouv naaic, yie zouv wuonh baac zepc lorqc, zepc zepc zepc. Yie zouv wuov, normh, zepc mau, zepc, zouv laaic mingh, zouv laaic mingh mau liuz, daaih cingx hiuv ga'naaiv mau liuz, zouv mau. Mau liuz hietv orv njiec. Mienh zouv gorngv maiv wuov. zoqc nyungc ga'naaiv mv maaih ndau wuov. Za'gengh naaiv, maaih ndau da'laatc, ndau hei da'laatc wuov za'gengh guangc naaiv mbuo daaih. Mbuo zouv da'faanh orv naaiv mbuo ndamv gen jienv aqv. Gauh nyungc aqv. Gauh njaaux. Gauh njaaux. Lamh jiex nyei mingh aqv. Nyungc nyei. Muotc taux norm gorn naaic. Maiv cingx mienh muoz-doic, caux jienv daaih hnaangx nyanc bun mbuo mangc. Jaax lungh ndiev, lungh ndiev naaiv dorh norm a'leiz naaiv ov. Mienh gorngv, dangc gau mengh dauh waaic nzengc, maiv mengh dauh lungh ndiev nyei mv baac mienh mv baac mienh muoz-doic mbuo hnamv gaax. Meih mbuo haaix dauh buatc jiex fai mengh dauh longx nyei mienh mv zuqc daaih gong duqv nyanc fai mbuo buatc jiex fai oc. Maaih mengh dauh maiv mengh dauh daaih zuqc yiem nor lungh ndiev fih hnangv. Jomc caux maaih guai ziangh hoc juangc jienv yiem. Lungh ndiev naaiv haih yiem nor nyei jangv, mv haih yiem nor, yie haiz zong jienv jaax yiem, mienh muoz-doic, yie haiz cor jaax yiem. Maaih deix yiem norm guoqv mingh, hemx norm guoqv, mienh muoz-doic, hnangv naaic. Mbuo yaac haiz mbuo mv gorngv mienh aqv, dorngc jangv lorqc. Daaih hnaangx. Dorngx dauh janx daaih guaih พื้นที่ oc. Gorngv naaiv yiem haaix nyungc, mbienc jienv yiem hnangv gaax mbuo mienh nor gaax, mbienc mbuo daic. Yiem gouv yaac haih, yaac cau zuqc daic nyei. Nyanc gauh lamh nzengc lorz mienh muoz naaiv, duqv ndaam-nzormc nyei. Zungx deix dien lorh. Nyanc ndaamv muonz hnaangx. Hnyouv sie zuqc nyanc. Nyanc hopv jienv gorngv, nyanc gaax beuv baac, ganh sie aqv. Ih muonz daaih nyanc hnaangx bun mbuo mangc. Hnamv zunv yie zuqc zoux mienh muoz-doic. Hnangv janx gorngv fai mv dorngc mbuo zoux duqv nzengc. Haaix dauh nyanc, mv zeiz ganh nyanc. Mor jienv nyei mingh aqv. Wuonh mau lomc mienh muoz-doic. Nyanc za'gengh kuv. Nyanc njiec ga'sie mingh gengh benx duqv buv. Nyanc la'maeng. Cingx gorngv nyanc la'maeng jiex mingh daaih wuov mbuo nyanc hnaangx yaac mingh ninh haih. Mbuo ga'sie mbuangz gauh haih. Mbuo mienh waac hnangv gorngv, gauh haih mingh duqv fong, mingh duqv yuonh. Janx gaax hnoi-hnoi zuqc nyanc la'maeng mv baac mv nangh nyanc. Nyanc. Gaux sutv mienh muoz-doic. Nyanc biouv mv kuv aqv. Zungv mv kuv. Mienh muoz-doic, dinh hnoi maiv zoux nyanc maah. Ih hnyangx naaiv nyanc duqv bieqc norm hnyangx daaih, bieqc norm hnyangx aqv naaiv daauh nzunc mbuo. Bieqc norm hnyangx daaih naaiv nyanc daauh nzunc mbuo mienh muoz-doic. Mba'hnoi naaiv, mba'hnoi hnyangx naaiv nyanc. Zungv haic mienh muoz-doic. Zuqc donx deix. Zungv lo mienh muoz-doic nyanc njiec lo. Ok, mienh muoz-doic, yie buangh mbuo nzengc jiex naaiv. Nangc ga'naaiv mv nangc nzengc. Laengz zingh mbuo guangc coux mangc, bun mbuo mangc mienh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn maiv zeiz maiv nangc. Dinh hnoi mbuo zoux nyanc mangc. Laengz zingh mbuo za'gengh like za'gengh share mienh, za'gengh subscribe. Mbuo za'gengh like za'gengh share mienh bun mbuo siouc nyuonh ndaauv zanc jienv mienh duqv zanc nyaah daaih. Laengz zingh mbuo mangc nyanc hnaangx. Haaix dauh yaac haih nyanc nyei, mv baac zuqc yie sienx ziux nor mv baac mbuo mangc nyei muoz-doic. Janx nyanc yie naaiv mangc nyei, mv duqv mangc haaix nyungc yaac mv hiuv, mv baac mangc oc. Ok, norm clip buangh mbuo nzengc yietc norm, mienh muoz-doic nyanc lungh hmuangx hnaangx jauv ziangx njiec wuov naaiv loh. Laengz zingh oc, muoz-doic buangh mbuo jiex norm clip.